Сывлӑх сунатӑп, хаклӑ ентешсем. Эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Елизавета Зайцева. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Уй-хирте ӗҫ вӗрет. Республика Пуҫлӑхӗ Муркашпа Хӗрлӗ Чутай районӗсенче хресчен ӗҫӗ-хӗлӗпе паллашрӗ. Атӑл ҫинче навигаци тапхӑрӗ пуҫланнӑ. Шыв карапӗпе ҫула тухакансен кӗсйи вара кӑштах ҫӳхелет. Шупашкар Пӗтӗм тӗнчери ҫиччӗмӗш кинофестивале ирттерме хатӗрленет. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ хӑйӗн указӗпе Светлана Енилинӑна республикӑн Министрсен Кабинечӗн председателӗн заместителӗ, финанс министрӗ пулмашкӑн ҫирӗплетнӗ. Унччен ҫак тивӗҫсене вӑл вӑхӑтлӑх пурнӑҫласа пынӑ пулнӑ. Михаил Игнатьев палӑртнӑ тӑрӑх, Светлана Енилинӑна финанс министрне лартас сӗнӗве Раҫҫей Правительствипе Финанс министерстви ырласа йышӑннӑ. Эпир сире республикӑн финанспа кредит политикине шанса паратпӑр. Бюджетри кашни тенкӗпе тухӑҫлӑ усӑ курмалла. Хӑвӑр опытпа эсир шанса панӑ ӗҫе тивӗҫлипе пурнӑҫласса иккӗленместӗп, терӗ республика Пуҫлӑхӗ. Ял хуҫалӑх ҫулӗн ӑнӑҫлӑхӗ ҫурхи уй-хир ӗҫӗсене вӑхӑтра та пахалӑхлӑ вӗҫленинчен килет. Республикӑра кӑҫал ҫурхи пӗрчӗллӗ тата пӑрҫа йышши культурӑсене 197 000 гектар акнӑ. Чӑваш Енри тӑхӑр районта палӑртнӑ ӗҫсен планне туллин пурнӑҫланӑ. Хальлӗхе ӗҫсем Улатӑр районӗнче япӑхрах пыраҫҫӗ. Унта тӗш тырӑ культурисене 61% акнӑ. Унсӑр пуҫне республикӑри 20 хуҫалӑхра тӑваттӑ тулли те 8000 гектар ҫӗрулми лартнӑ. Вунвиҫҫӗшӗнче 340 гектар пахча ҫимӗҫ, Улатӑрпа Патӑрьел районӗсенче 400 гектар сахӑр кӑшманӗ, 500 гектара яхӑн выльӑх апачӗлӗх курӑк, Улатӑр, Патӑрьел, Комсомольски, Пӑрачкав, Елчӗк районӗсенче акнӑ. Пӗр ҫул ӳсекен курӑксене 11 000 гектар тата нумай ҫул ӳсекен курӑка виҫҫӗ тулли те 8000 гектар 16 муниципалитетра акса хӑварнӑ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ҫураки мӗнле пынипе паллашрӗ. Муркаш районӗнчи Андреев тата Суворов ячӗллӗ ял хуҫалӑх предприятийӗсене, Хӗрлӗ Чутай тӑрӑхӗнчи Нива Коминтерн пӗрлешӳсене ҫитсе курчӗ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ял хуҫалӑхӗ мӗнлерех сывланине хут варлатса ҫырнӑ отчетсене итленипе ҫырлахмасть. Хӑй те уй-хире тухса хресченсемпе час-часах тӗл пулма тӑрӑшать. Малтанах вӑл Муркаш тӑрӑхӗнчи Андреев ячӗллӗ хуҫалӑх ӗҫ-хӗлне тишкерчӗ. Кунта тар тӑкакансем ҫӗре иртерех дисклама тухнӑшӑн пӑшӑрханаҫҫӗ. Ҫӗр пахалӑхӗ анчах япӑхрах, тачкарах пулчӗ ҫӗр, иртерех кӗрнӗ пирки. Пӗртак тустамаллаччӗ пирӗн. Пӑхса курать, мӗнле шыв тӑрать, куратӑр вӗт. Кунти муклашкасене Михаил Игнатьев хӑй те ватса пӑхрӗ. Ҫӗр хуҫисене малашне тата тимлӗрех пулма сӗнчӗ. Сан опыт нумай, йӑнӑшсан тумалла мар. Саккӑрмӗш ҫул. Йӑнӑшсан туни. Ҫурак итак. Кайран. Вот Михаил Васильевич ятарласа ҫакӑн ачана кӑштах йӑнӑшсан тунине кӑтартмашкӑн. Тепри, тепӗр уя кая урӑхларах. Вӑл, потому что час тухмарӗ. Эп иртере тухрӑм, вӑрҫать халь вӑл. Нумай тухрӑм тет халь вӑл. Вот кашни иртсе каймастӑн. Форма тепӗр юлташ шашка. Ну, ҫак тӗслӗ технологи. Ну, сирӗн те хӑвна кура анчах вӑрҫас пуль. Муркаш районӗнчи Суворов ячӗллӗ хуҫалӑхӑн анине ҫитсен Михаил Игнатьев ҫӗр пулӑхлӑхӗпе, ӳсен-тӑран сывлӑхӗпе кӑсӑкланчӗ. Вӗсене чир-чӗр енӗпе тӗрӗслеме сӗнчӗ. Удобренисемпе пуянлатас меслетсем пирки ыйтрӗ. Кӗрсес ҫӗнетнӗ веҫ тырӑ хакӗ ҫине кӗрсе ларать. Ҫӗнӗрен веҫ ҫӗнӗрен лартса кӗрсес полностью ҫӗнӗрен улӑштарса ҫӗнӗ Ну, рентабельность пысӑк мар. Комбайн илсе, комбайнсем ҫӗнӗ илсе, тепӗр комбайнсем кайран культиваторсем илсе сеялкисене пӗтӗм тӗпрен ҫӗнетсе. Хӗрлӗ Чутайри ял хуҫалӑх предприятийӗсемпе фермерсен пӗрлешӗвӗсем Кӑҫал ҫурхи тата тӗш тырӑ культурисемпе 3400 ытла гектар лаптӑка акса хӑварма палӑртнӑ. Республика Пуҫлӑхӗ Нива ял хуҫалӑх пӗрлешӗвне ҫитсе курчӗ. Ку хуҫалӑх ҫурхи тырра пӗрремӗш акса пӗтернӗ. Тырӑ, урпа, сӗлӗ акас ӗҫ те вӗҫленнӗ. Куккурус валли ҫӗр хатӗрлеҫҫӗ. Тралькасси ял тӑрӑхӗн ҫывӑхӗнче вырнаҫнӑ Турхан анисене Тракторсем кӑпкалататчӗҫ. Унта куккурус ӳстерсе выльӑх апачӗ хатӗрлеҫҫӗ. Кӑҫал ун валли 80 гектар уйӑрнӑ. Коминтерн хуҫалӑхра 270 гектар лаптӑк ҫинче куккурус лартма пикеннӗ ӗнтӗ. Регина Губайкина, Дмитрий Ковалев, Александр Петров, Республика. Республикӑн Финанс министерствинчен пӗлтернӗ тӑрӑх, Чӑваш Енри шкул ҫулне ҫитмен ачасен учрежденийӗсене ҫӗнетмешкӗн Мускавран укҫа куҫарнӑ. Раҫҫей Правительствин йышӑнӑвӗпе регионти ача сачӗсене модернизацилемелли программӑпа килӗшӳллӗн пирӗн республикӑна федераци бюджетӗнчен 261 миллион та 400 пин тенкӗ ҫитнӗ. 2014 ҫулта Чӑваш Енре 4 пин те 845 вырӑнлӑх 14 ача сачӗ хута яма палӑртнӑ. Мускав куҫарса паракан хушма укҫа ку ӗҫре питӗ вырӑнлӑ пулмалла. Ҫу уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче Атӑл ҫинче навигаци тапхӑрӗ пуҫланчӗ. Караппа уҫӑлса ҫӳремешкӗн шыври маршрутсем уҫӑлчӗҫ. Ҫу уйӑхӗн саккӑрмӗшӗнче ҫынсем Куславкка, Волжский, Куславкка рейспа ярӑнса курчӗҫ ӗнтӗ. Ҫӗртме уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче вара хӗвел пайӑркисемпе килленсе выртмалли тапхӑр пуҫлансан Шупашкарти пляжӑн сулахай ҫыранне ҫитмешкӗн ятарлӑ маршрут ӗҫлеме пуҫлать. Билет хакӗ 75 тенкӗ, пӗлтӗрхипе танлаштарсан 15% хакланнӑ. Чӑваш Ен тӗп хулинчен пляжа ҫитес тесен чӑннипе 214 тенкӗ тӳлемелле пулнӑ. Куславккаран Волжски таран кӗсьерен 230 тенкӗ кӑлармаллаччӗ. Анчах билет хакӗн пӗр пайне предприяти хӑй саплаштарать иккен. Ҫавӑнпа та вӑл йӳнӗрех. Акционерсен Речпорт пӗрлешӗвӗн пуҫлӑхӗ Патишайкин пӗлтернӗ тӑрӑх, вӗсем хальхи вӑхӑта 5 миллион тенкӗлӗх тӑкака тӳсеҫҫӗ. Вырӑнти хӑйтытӑмлӑхран нимӗнле те пулӑшу ҫук. Анчах Куславкка администрацийӗпе килӗшӳ ҫирӗплетни самай усӑ парать, тет Ванифа Тишайкин. Шупашкарта кӑнтӑрла ҫанталӑк 30 градус таранах ӑшӑтать пулин те вӑрманта юр куписем тупма пулать. Вӑрманҫӑсене ку тӗлӗнтермест. Пуш уйӑхӗн вӗҫӗнче йывӑҫ лартма хӑйсем хатӗрленнӗ. Тинех юманлӑх ҫамрӑк йывӑҫпа пуянланчӗ. Опытный вӑрман хуҫалӑхӗнче йывӑҫ лартас ӗҫе ҫирӗп йӗркепе пурнӑҫлаҫҫӗ. Иртнӗ ӗмӗрӗн тӑхӑрмӗш ҫулӗсенче промышленноҫ технологипе ӑнӑҫлӑ усӑ курса юманлӑхсене ӳстернӗшӗн кӗмӗл медальпе чысланӑ. Ҫак технологи йывӑҫсене лартас, вӗсене ӳстерес ӗҫе чылай ҫӑмӑллатать. Паллах, чи пӗлтерӗшли кунта тин ҫеҫ лартнӑ хунавсене ытти ӳсен-тӑранпа пӗрлешесрен уйӑрса ярасси. Паян эпир Карачура леҫницин сакӑрвун пӗрремӗш кварталӗнче. Паян кунта юман, юман йывӑҫне лартатпӑр. Пӗтӗм ӗҫне механизациленӗ. Промышленный технологипе лартатпӑр. Юман ҫитӗннӗ вырӑнта юман валли, ҫамрӑк юмансем валли услови те пур. Ҫавӑнпа та эпир юман вырӑнне юманах лартасшӑн. Юмансен ҫӑкапа хутӑшса лартатпӑр ытларах, ҫӑка хутӑш лартатпӑр. Пысӑк, пысӑк лаптӑклӑ участксенче, вырубкӑсенче ҫӑкапа хутӑштарса лартатпӑр юмана. Хурт-кӑпшанкӑ тапӑнас хӑрушлӑх пур. Юмансене сирпӗтмелли наркӑмӑша кӑҫал туянман. Ҫавӑнпа пӗртен-пӗр шанчӑк вӗҫен кайӑксем ҫине. Регина Губайкина, Марина Рябцева, Антон Вовк, Республика. Янра юрӑ ансамблӗн пултарулӑх ертӳҫине Вячеслав Христофоров артиста ӗҫре ҫитӗнӳсемшӗн, ҫӗршывӑн экономикипе социаллӑ аталанӑвне пысӑк тӳпе хывнӑшӑн, нумай ҫул тӑрӑшса ӗҫленӗшӗн тата общество ӗҫне хастар хутшӑннӑшӑн Раҫҫей Президенчӗн Тав хучӗпе чысланӑ. Хушӑва Владимир Путин нумаях пулмасть алӑ пуснӑ. Вячеслав Христофоров Чӑваш Республикин халӑх артисчӗ, Чӑваш тата Тутар Республикин тава тивӗҫлӗ артисчӗ. Елчӗк районӗнчи Ҫӗнӗ Пӑва ялӗнче ҫуралса ӳснӗ. Культура училищинче вӗреннӗ. Каярахпа Хусанти патшалӑх консерваторийӗнче ӑс пухнӑ. Чӑваш патшалӑх юрӑпа ташӑ ансамблӗнче, музыка училищинче ӗҫленӗ. 1998 ҫултанпа Чӑваш наци конгресӗн президенчӗн пулӑшуҫи, тӗрлӗ конкурс лауреачӗ. Шупашкарта ҫиччӗмӗш хут Пӗтӗм тӗнчери кинофестиваль пулать. Вӑл ҫу уйӑхӗн вунтӑххӑрмӗшӗнчен пуҫласа 24-мӗшӗччен пырӗ. Уяв программи ҫулсерен пуянланать. Кӑҫал та унта Раҫҫейӗн тата ют ҫӗршывсен паллӑ режиссерӗсем, продюсерӗсем, актерсем, операторсем хутшӑнаҫҫӗ. Кинофестиваль президенчӗ иртнӗ ҫулсенчи пекех Раҫҫей халӑх артисчӗ, Мосфильм тӗп директорӗ Карин Шахназаров кинорежиссер. Шупашкарта тӗнче шайӗнче йӗркелекен киноуява хутшӑнакансем фестивалӗн Анне паллишӗн тата Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗн тӗп призӗшӗн тупӑшӗҫ. Унсӑр пуҫне патриотизм темине анлӑ ҫутатакансене республика Пуҫлӑхӗн ятарлӑ призӗпе чыслама палӑртаҫҫӗ. Кинофестивальте илемлӗ тата документла фильмсем йышлӑ пулӗҫ. Ҫавӑн пекех паллӑ артистсемпе, режиссерсемпе тӗлпулусем йӗркелеҫҫӗ тата вӗсем мастер-классем те ирттерӗҫ. Аса илтеретпӗр, фестиваль ҫу уйӑхӗн вунтӑххӑрмӗшӗнче Ҫеҫпӗл кинотеатрта Лариса Садилован «Ана» фильмӗпе уҫӑлӗ. Шӑп 65 ҫул каялла ҫу уйӑхӗн 13-мӗшӗнче Совет Союзӗнче кинофильмсене чӑвашла куҫарма пуҫланӑ. Малтанхи вӑхӑтра дубляжпа Мускаври Горький ячӗллӗ ача-пӑчапа ҫамрӑксен тӗп студийӗ ӗҫленӗ. Каярахпа фильмсене куҫарма Куйбышеври, Свердловскри тата Хусанти кинохроника студийӗсем хутшӑннӑ. Дубляж фильмсенчи сӑнарсен сассине Шупашкарти театрсен артисчӗсем чӑвашлатнӑ. Ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ хыҫҫӑн тӗплӗ калаҫу эфира тухать. Передачӑна хутшӑнакан чӑваш кино ертӳҫи Николай Медведев шӑпах дубляж фильмсен историйӗпе тата ҫак ӗҫӗн малашлӑхӗ пирки каласа парӗ. Шупашкарти «Спартак» физкультурӑпа спорт керменӗнче конькипе илемлӗ ярӑнакансен чемпионачӗ пуҫланчӗ. Каток ҫине тухса ачасемпе ҫамрӑксем черетӗн-черетӗн хӑйсен пултарулӑхӗпе паллаштарчӗҫ. Чи малтан пӑр ҫине пӗчӗккисем тухрӗҫ. Ҫамрӑк фигуристсем кӗлеткисемпе хавшак курӑнсан та сив пӑрӑ тӑрӑх ярӑннӑ чух хӑйсене питӗ ҫирӗппӗн кӑтартрӗҫ. Тӳресем хӑйсен тивӗҫӗсем пирки манмаҫҫӗ, пепкесен кашни хусканӑвне тимлӗн сӑнаса лараҫҫӗ. Паллах, ачасем чемпионатра пӗччен мар, вӗсене тренерсем тата ашшӗсемпе амӑшӗсем хавхалантарма килнӗ. Манӑн хӗрача Емилия виҫӗ ҫулта фигурное катани секцине ҫӳрет. Ӑна питӗ килӗшет секцине ҫӳреме. Пирӗн тренер Ярославлева Наталья Михайловна пире ачасене нумай япаласем фигурное катанинче тума вӗрентет. Кубока хутшӑнакансем икӗ кун хушши пӗр-пӗринпе тупӑшӗҫ. Чемпионата хамӑр хуларан ҫеҫ мар, республика тулашӗнчен те нумайӑн килнӗ. Тепӗр кун аслӑраххисем хушшинче ӑмӑрту иртет. Республика кӑларӑм валли Светлана Лекимова, Елизавета Зайцева, Антон Вовк. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Эфирта ыран тӗл пулӑпӑр.